Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer muiqdui dui-eu, arnan yawmuiq yawshuif, aryamq yawmuiq yawshuif, heu-euq lafkhoer aqduimaf yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu aqkaqzaq deuq naeq-aer tiqpov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dawqcawq puq lar ma arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf maqur ler minav-aer, iqnan aqdui aqkaqzaq naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, heulof-aer ardanq baemawf mir-a. Jeular-eu aryamq-eu lafkhoer khawf, Miqyaer-euq maeqshi aqjox-aer janr-awr nae yaerkhaer dmrlar-eu garkawv, aqduimaf ghawqmya pov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer aqduimaf jawrdzeur yaf-euq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae yaerkhaer dmrlar-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, heulof-aer iqnan khawf sharnoeq mawf mir-a. Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-awq. Nawr Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar ngae, Miqyaer nawq-anr lofluf mae laer aer-eu garkawv, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq-awr, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui sharnoeq lar kar-eu. Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-awq. Miqyaer nawq-anr lofluf mae. Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-awq. Miqyaer nawq-anr lofluf mae laer aer ngae tiqjawr-aq, arhuba dzeur yaf-euq aqdui-euq poeqpiq deuq nae mrdzeur sardzeur yaf-euq garkawv deuq-anr khawf taf-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-anr ghoe-awr nae, iqnan aqduimaf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Dzeurlar ngae aqdui-euq poeqpiq deuq-aq, aqjox mr yaf nga laer, aqjox daef yaf-eu nga laer aer ngae tiqjawr-aq, heulof-aer daef yaf-euq gar yamawr mae. Aqcawq taef-aer maqngeur, iqnan Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu aqdui aqkaqzaq deuq taef-aer maqngeur, arhuba jawrluf-eu poeqpiq deuq laer aer ngae tiqjawr, aqkaqzaq deuq-anr taef-aer aer-eu maqngeur. Ngaq-euq aqpoeq, ngaq-euq aqbawr, yawqghaq yawqnavluf, heulof-aer aqkaq-euq pawqlawf tawq-awr nae, aqdui aqkaq-euq zanr tawq tawq-aer yawdaef daef yaf-euq gar yamawr-eu ma. Aerkhawf, iqnan ngaq-euq ghawrmawr Kalizaq geuflar-awr, Yeqsur Kali-anr siqnya lar ngae, aqdui aqkaqzaq deuq aqjox pyeuf yaf nga laer aer-eu garkawv-aq, heulof jav yaf gar yamawr nga maernmr deuq-or. Aqjox jav yaf nga laer aer ngae, dzeurlar ngae aqdui yawdaef daef-aq, aqjox pyeuf yaf nga. Miqyaer aqdui arnavni ghawqshaq gaq-eu nga laer aer-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqtiv shar tiqtiv, tiqnan shar tiqnan aqduimaf hawghae lef ngae, Miqyaer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq gar yamawr-eu mirnae, iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heulof-aer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur mawf nya. Dzeurlar ngae aqdui-euq poeqpiq deuq-aq, aqcawq shaqbif muiq gar aqda kur-awr, hawqbif muiq nar aqma kur kur-aer, daefdzeur jawrdzeur yaf-euq gar yamawr mae. Teumir aqcawq hawqbif muiq nar aqma kur-awr, shaqbif muiq nar aqda kur, aqcawq da-anr darlaer kur kur-aer jawr yaf-euq gar iqnan aqduimaf-anr mawrlar mir-a. Khoer-aq, aqdui-euq aqda maqngeur law hawr nga. Aqdui-euq aqda maqngeur mirnae, aqdui-anr ghawqshaq khoernav nav-aer maqgaq nga laer mawrlar nya. Jarlif dawqkawq lafkhoer hawngae, de teumirnae, aqcawq da-anr darlaer kur kur-aer jawr ngae, aqcawq da-anr darlaer kur-euq khoer-aq, aqdui-euq marmarni aqdui-anr baw naeqlaf-eu aqda maqngeur law hawr nga. Aqdui-euq aqda darnyir mirnae, nawq-anr gaq-eu jeq, ngaq-anr gaq-eu jeq khoernav nav-aer maqanr-euq law hawr nga maernmr deuq-or. Aqjox maqanr nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui arnavni mrmuiq naeq ma, arnavni sharmuiq naeq ma laer aer-eu khawf, aqdui-euq aqda darnyir pyeuf-eu mir-aer, aqdui nae mrmuiq naeq-eu khoerjeq-anr maqhaw keuv naeqlaf-aer, aqdui nae-euq janrmuiq naeq-eu jeq-anr maqhaw keuv naeqlaf ni, aqdui-anr shaqyanq bimr bimr-aer bishaq naeqlaf-eu law hawr nga. Teumirnae de daefluf-eu Miqyaer-aq, aqdir aqmar aqdui-euq Miqyaer nga laer haeq-eu gar mawrlar-euq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr-eu, ghawqshaq gaq-eu jeq maqsiq nya-eu aqdui-euq aqda darnyir-aq, arhu aqdui-euq poeqpiq deuq khawf yawqha-euq nuinoeq tiqbyan ni noeqtmq taq-eu jeq-anr laejae-awr nae nuima nuikhanr tiqshir lawrnaeq shaernaeq mrnaeq sharnaeq yaf-euq mae. Teumirnae yawqha nae arnavni mrmuiq naeq-eu jeq-anr khawf maqhaw keuv naeqlaf-aer, aqdui-anr naeq guq lar nga jer, khoerjeq nga jer, heujeq nga jer laer aer, aqdui-euq poeqpiq deuq khawf khoergar lawrlawr-aer jawr yaf-euq mae. Aqjox jawr yaf nga laer aer ngae, aqgeu jeq-anr durler nga laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui tiqpov haw keuv lar ma. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 15, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 11-anr nae-euq 16-eu lafkhoer ngar gui ma de. Aqda tiq ghaq aqli nyiq li jawr-euq garkawv heulof boftaq mae. Yeqsur aer-eu tsawrhaq tiq ghaq aqli nyiq li jawr-euq mae. Aqli aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr, Aqda-or, ngaq-anr of-eu jeqbir nymq-mr birnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Khoerngae, aqda ghaq aqnyaf nmr-anr jeqbir birpav naeq-eu mae. Ghawqmya nan maqghae-aer, aqli aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu yurjir-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr dov-ir-awr, Khardaef mawf-eu daef-awr, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq zmqdzae jir-euq mae. Khar-anr-eu dawqtawvluf zmqdzae jir ngaejawr, mirkhanq khoerkhanq-anr maef-eu duisuf duidui-eu jeq keuvle-awr, aqyawf tiqjeq-iq maqjav ni shaqdui dui-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq jawrgar jawr-ir-awr, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq daeyar-anr aqyaf bibo-euq mae. Aqyaf-anr bidzaq-eu arbaev tiq baev tiqdaev yadzaq lawnmr-a laer aqyawf noeq-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq aqyawf-anr arbaev khoer maqbi dzaq-a laer boftaq-eu gar yamawr mae. Teumirnae de, aqyuif aqnyir deuq-or, aqli tiq ghaq aqyawf-euq aqda-anr jeqbir shar-euq, aqli aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr jeqbir shar-awr, aqda ghaq aqyawf-euq aqli-anr jeqbir birnaeq-aq ngae, aqli khoerli garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-euq mae. Khoerngae, aqli khoerli garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-awr jawrluf ngae, aqyawf-aq, aqyawf-euq nuinoeq tiqshir, nuikhanr tiqshir, aqyawf kharmr mawf-eu lof-aer mr-awr, aqyawf kharbyawq mawf-eu lof-aer byawq-awr, aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr nae, aqli khoerli-aq, khoerngae pov-aq pyur ymq jir shaw-aq. Pyur ymq jir shaw ngae, mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer aqli khoerli nae jawr-ir-euq mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-awr, aqkaq dawq-anr nae ya-aer nar, mq-anr haw-awr mq, mir-anr haw-awr mir pyeuf-awr nae tiqjeq noeq ngae maqdov-a. Aerkhawf, aqyawf bawleq tiq ghaq jawrgar ir-awr nae, bawleq khoerghaq jawrgar ir-awr nae, aqli khoerli-aq, aqjox aer nga laer aer ngae tiqjawr-aq, ngaq ha maef-eu shir shaw-euq mir-a laer aernaeq-eu taef-a. Jarlif lafkhoer haw ngae, tiqjeq dzaq maqjav, shaq-eu zanq-eu lafkhoer aqyawf-anr keuvle-awr nae, aqyawf khoergar ir nae jawrluf ngae, bawleq tiq ghaq-anr ghoe-ir mae. Bawleq khoerghaq-anr ghoe-ir ngae, aqjox pyeuf yaf nga laer ngae tiqjawr-aq, bawleq khoerghaq shaqlar zanqlar taq-euq aqli heuli-anr, aqyawf-euq daema-anr ir-awr, aqyaf cu gar bijawr ir-awr, aqyaf bibo mae. Haeq, dzaq-eu maqjav, dawr-eu maqjav, dzaq-eu maqjav, dawr-eu maqjav. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, aqzaf jaqluf-eu arbaev khoer aqyawf tiqdaev ni dzaq mawf-eu khawf, aqyawf-anr tiq ghaq-iq maqbi dzaq-a laer aertaq mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, aermawf-eu jeq-aq heulof-aer mae. Shaqbif muiq mir-anr aqda kur-awr, hawqbif muiq mir-anr aqda kur-euq khawf, aqdir yawqha-euq zaq maqngeur-eu mirnae, nuima-euq lafkhoer nae gaq-eu jeq maqanr-eu mir-aer, aqli khoerli-anr tiqjeq maqbi dzaq-a. Aqli khoerli-anr tiqjeq maqbi dzaq-a. Aqyaf dzaq-eu arbaev khoer dzaq mawf-eu khawf maqbi dzaq-a. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu, bae-euq yawsanr ghaq-anr maqsiq nya-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqghof lar-eu, Miqyaer jawrgar ghofdmr maqjae lar-eu, yaerdawq maqnar-euq shardawq maqghov-euq tsawrhaq pyeufluf ngae, aqsur ghaq-anr dur nga laer aer ngae tiqjawr-aq, byov-ir taq-euq aqda-euq aerdawq maqnar khaq-aer, aqda-anr jeqbir shar-awr irbyov ghae-euq aqli khoerli lof-aer, iqnan aqduimaf pyeufluf mae. Aqli khoerli lof-aer pyeufluf mae. Aqcawq hawqbif muiq nar-aq, aqma kur-awr, shaqbif muiq nar aqda kur-awr, aqcawq-euq paq yawmuiq nga laer, paq maqmuiq mir-a aqyuif nyir kur kur-aer jawr-euq mae. Aerkhawf, iqnan siqnya lar ngae-aq, iqnan aqduimaf-anr uvlanr luf-eu maqmuiq-eu yawsanr laer ya aer nga. Aqdui-euq poeqpiq deuq nae lawrnaeq shaernaeq-awr bidaef yaf-eu khawf, iqnan aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer arhuba poeqpiq deuq nae pawqlawq-eu zanr tawq-awr jawr ngae, daef yaf jawr yaf-eu khoer-aq, aqdui-euq aqda da nyir ghaq lawqhawr nga laer mawrlar mir-a. Khoer-euq lafkhoer aqjox pyeuf yaf nga laer ngae, aqda da nyir ghaq-anr gaq-awr, khoer-euq nuinoeq-eu maeqnan taef-aer aqdui caw tae-awr yawdaef daef yaf mae. Nawr arnavni mrmuiq naeq-eu khawf, uqshoe khawf tiqpov aer dzeur yaf ma. Nawr arnavni mrmuiq naeq-eu khawf, aqdui-anr guqdzaq lar, aqdui-anr guqdawr lar. Aerlawq, guv-eu nuima bi anr, maqmr nar maqghae nya, maqshar nar maqghae nya, maqlawrnaeq nar maqghae nya laer aer, aqdui aqkaqzaq khoerngae heulof daef yaf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan daef-eu jeq jav-eu gar bi ghoflar mawf nya yawqghaq navluf. Yaerdawq nar-awr shardawq bi ghov-awr, Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer bi dmr lar mawf nya. Teumirnae aqyawf-aq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr-eu khoer-aq, aqdui-euq aqda da nyir pyeuf-awr, Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer nae ya aer nar, aqyawf-aq Saqdaq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq hawr-eu, aqkaqzaq taef-aer maqngeur aer ma, mirtsaq khoertav lawr-eu shaer-eu laer aer-eu tsawrhaq heudeuq-aq, yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq nuinoeq zmq-awr, Saqdaq-euq nuikhanr povpov-aer aqjox mr-awr nae muiq nga laer aer-aer yawdaef daef yaf mae. Teumirnae Saqdaq-euq nuikhanr yamr-eu mirnae, aqyaf bo bo-aer jawrluf-eu aqli khoerli lof-aer taef-aer iqnan aqduimaf pyeuf yaf mae. Miqyaer-euq Jarlif-eu lafkhoer, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 17-anr aqdui hawngae, aqjeq laer parmawr lar nga laer aer nar, uqshoe aer dzeur yaf-euq aqli khoerli-aq, garmanr kaq-euq mirkhanq-anr ir-awr, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf ymq jir ghaq ngae, aqyawf-anr noeq ganr lar shaw-aq. Aqkhoer ngar-aq, ngaq da jawrgar ghofler ma. Ngaq da jawrgar ghofler-awr, khoergar jawr yaf-euq tsawrhaq khoerdeuq, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq khoerdeuq maqdzaq maqdawr jircoer-a. Aerkhawf, ngar heugar maeqsaef shaw-eu mya laer noeq ganr lar shaw-awr nae, haeqsher, aqli khoerli noeq ganr lar shaw-awr nae, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler ma laer noeqdov lar ngae, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 18 lafkhoer heulof boftaq gar mae. Ngar cawqtur-awr ngaq da jawrgar ghofler-awr, Aqda-or, Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu nawq-euq maeqshi ngar iqbax mr ghaq-eu ma laer aerler ma laer noeqdov lar nae, aqli heughaq ghofdmr jaev lar nae, aqyawf aqda jawrgar ghoflar-euq mae. Ghoflar-euq mae. Tov-aer mar-iq, naqlaeq laeq-awr nae irbyov taq-euq aqli heuli-anr aqda maqgaq lor. Aqda gaq mae. Aqyawf-anr, aqda ghaq-euq nuima aqyawf-anr gaq-eu tiqbyan ni anrluf mae. Aqli khoerli aqjox par aer nga laer aer ngae tiqjawr-aq, ngaq-anr nawq-euq zaq laer kur-eu maqpar geuf mir-a. Nawq-euq zaq laer kur-eu maqpar geuf mir-a. Khoermirnae, aqjox-aer bi kur paq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqli heuli aer-eu, ngaq-anr nawq-euq zaq laer kur-eu maqpar geuf mir-a. Nawq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer sawr naeqlaf-awq laer aernaeq ler ma laer aer-awr, yawqhar yawqha aer-euq mae. Yawqhar yawqha, yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha, iqnan aqduimaf yamawr taef-a lawq. Yawqha nae nuinoeq noeq-eu garkawv, yawqha nae nuinoeq noeq-eu garkawv, nawmaf naq-anr haw ngae mawrlar nga. Nuinoeq noeq-eu khoer aqjox noeq-eu nae, aqjox pyeuf yaf-euq nga, aqjox ghae-eu nga laer aer-eu garkawv nawmaf naq-anr haw deuq yamawr taef. Iqnan aqli heuli-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq khoer, ngar ngaq da jawrgar ghofler nar haeq laer jan ler ma, haeq laer mr ler ma, haeq laer aernaeq ler ma. Ngaq da jawrgar ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq maqdzaq maqdawr jircoer-eu uqtaf, nawr jawrgar ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq maqdzaq maqdawr jircoer ni shaqluf-eu jawrluf-eu khoer, iqnan ngar maeqsaef shaw-eu mya laer noeqdov lar ngae, ngaq da-anr haeq laer aernaeq ler ma. Miqyaer-euq maeqshi nawq-euq maeqshi ngar mrlaeq mya. Teumirnae iqnan-aq, ngaq-aq nawq-euq zaq mae laer sawr-eu maqpar geuf-aer, nawq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer shawr naeqlaf-awq laer aernaeq ler ma laer aer-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, dzeur lar ngae bae-euq yawsanr pyeuf-eu Yeqsur Miqyaer-anr maqsiq nya-aer, byov-ir-euq aqli tiq ghaq lof-aer ghofdmr jaelar ngae, daefluf-eu Aqda Miqyaer, iqnan aqdui-anr ghawqshaq gaqnya duidui-eu ghaq, marmarni ghae-eu aqdui-euq Aqda, aqdui ghofdmr jaelar gar geufmawf mae. Aqyawf-euq aqli ghofdmr jaelar gar Aqda khoerghaq geufmawf-eu lof-aer, nawq dovle ngae hawhaw jawr taef-a. Ngaqli-aq gar ir byov taq-euq maqsiq-a-e, ngaqli ghoflar gar mawrmawf mir-a laer aer taef-a. Teumirnae de, byov-ir-euq aqli heughaq lof-aer, iqnan aqduimaf ghofdmr jaelar gar geufmawf mae. Iqnan ngar ngaeqmawf-eu dawq heudeuq-aq, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer maqngeur. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya-eu, ngar kakhof-eu jeq-anr pov ma laer aer-awr nae pov-awr, Miqyaer-euq maeqshi ghofdmr jaelar-awr yawdaef daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf, iqnan byov-ir taq-euq aqli heughaq lof-aer daefluf-eu ghawqmyani jawrluf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq maeqshi ghofdmr jaelar yawq. Nawq-euq Aqda marmarni ghae-eu ghaq jawrgar nawr ghofdmr jaelar yawq. Aerkhawf, marmarni ghae-eu aqdui-euq Aqda-aq, aqdir yawqha nae baw-euq zaq mirnae, naqlaeq laeq-awr ir byov ghae-euq khawf, yawqha-euq zaq-anr gaq-eu mirnae ghofdmr jaelar gar hawhaw-aer lofluf mae. Aqdui-euq Aqda-aq, yawqha-euq zaq-anr byaerdzae-awr maqbi shaq. Nawq-euq Aqda nawq-anr byaerdzae-awr maqbi shaq naeqlaf-a. Nawr nawqda-euq aerdawq maqnarhaq-aer, nawr nawqma-euq aerdawq maqnarhaq-eu khawf, nawqda nawq-anr gaq mae de. Iqnan Miqyaer aqduimaf-anr gaq mae de. Nawr naqlaeq arnavni laeq-eu khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Teumirnae, iqnan-euq aqdui-euq Aqda aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf-a. Iqnan aqdui Aqda aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aqdui-euq Aqda aqdui-anr arnavni gaq nga. Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 20 lafkhoer-aer, khoernar, aqyawf cawqtur-awr Aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghofler luf ngae nae, aqyawf-euq Aqda aqyawf-anr hawmawr-awr caevcoeq coeq ghae-awr, aqyawf-anr byarcuf-awr ha-eu lafkhoer maeqcur cur naeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeqsher, iqnan aqdui-anr baw-euq Aqda, aqdui-anr yaqngaeq ghae yaqdan teq naeqlaf-euq Aqda, arnavni ghawqshaq gaq nga. Uqshoe aer dzeur yaf-euq khoer-aq, marmarni-euq aqdui Aqda maqngeur. Aqdui Aqda danyir mirnae, arbaev tiq baev ghae maqbi dzaq-eu, aqyaf-anr bidzaq-eu arbaev tiq baev khawf maqbi dzaq-eu. Aerkhawf, iqnan aqdui-euq Aqda jawrgar ghoflar ngae, aqdui-euq Aqda aqdui-anr kharnaeq laf-awr, aqdui-anr byarcuf-awr maeqcur cur-awr, aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr teunavni gaq-eu gar iqnan aqduimaf sharnoeq hawsher. Nawr ghoflar nar, aqdui-euq Aqda Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawr ghoflar nar, aqdui-euq Aqda Miqyaer nawq-anr gaq mae. Jarlif heumeuq-eu lafkhoer, Aqduimaf yawmuiq par haw ngae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr byarcuf-awr maeqcur cur-awr, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr aernaeq-eu, maeqtsoeq yawmuiq yurle-awq, lafbaeq yurle-awq, saeqnawv yawmuiq yurle-awq, ngaqli aqshir-euq khawf ghofdaef lar gar dur mir-a laer aer-awr, aqyaf taef-aer maqngeur-eu mawrner cur cur taq-eu shaef-awr nae aqyawf naeq-aer jaqbyawr lawrnaeq-awr khaq-euq mae. Haeqsher, aqdui aqda mar mar ni ghae ghaq aqdui-anr teunav ni gaq lar. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ghae iqnymr Yeqsur Kali jawrgar ghoflar-awq. Nawr ghae iqnymr Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Nawq-anr gaq-eu nawq-euq aqda jawrluf mae. Teumirnae arsaq saq-eu lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae yawqha-euq yawqha-anr bawnaeq laf-euq aqda-aq, yawqha-euq zaq-anr zaq maqghoe ni maqbyaer, byaerdzae-awr maqbi shaqnaeq laf-a. 1 Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr-eu mae. Ngaq-anr nawq-euq zaq laer sawr naeq aqgar maqgeur-a laer uqshoe aer dzeur yaf ma-aer lawq, Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer. Aerkhawf, 1 Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-anr hawngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr navni gaq-eu nga. Aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv sharnoeq-awr sher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-eu mae. Aqdui-aq marmar ni aqyawf-euq zaqdeuq ma. Khoermirnae mirtsaqzaq deuq aqdui-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr maqsiq nya-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, haeq hawsher. Nawr arnavni naqlaeq laeq-eu khawf, nawr Miqyaer jawrgar ghofdmr dzaelar ngae, yaerdawq narlar-awr shardawq ghoflar ngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq mae. Aqyawf-anr aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-anr Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar ngae, aqyawf-euq zaq ma laer sawr-eu khoer tiqjawr-iq maqngaer-a. Nawr ghae tiq ghaq Miqyaer-euq aqli pyeuf mae. Nawr ghae tiq ghaq Miqyaer-euq aqli pyeuf mae. Teumirnae, iqnymr nae Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Dawqdawq-aer taqjawr. Nyiqshawq ghoflar ma laer taq aer. Sharpaeq ngae nan ghoflar ma laer taq aer. Nymq-mr nae iqnan aqkar nmr naqliq khoerlav-anr ghoflar ma laer maqaer ni, nymq-mr nae noeqpov noeqpar-awr nae, aqli heughaq aqyawf noeqpov noeqpar lar, aqyawf Aqda jawrgar ghofler-eu lof-aer, nymq-mr nae nawr ghae noeqpov noeqpar lar nae, yaerdawq nar-awr shardawq ghov Aqda Miqyaer-euq maeqshi ghoflar yawr laer, yawnymr nymr laer ghae aryamq lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq yaq nae noeq ngae maqdov, laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.